Is cantar túiche a bailin na cile le sa mollain na Connemara. Rinne Gordy le sa mór, cuairdoch sa náit caiici sláineo, agus friú rin strálah diontús an foitín mar réon le lear beg gon deach poitín. I meas gon strálah a friú bhí an warm agus strálah téite. Tháinig na Gordy an muoiche lit mór i Connemara bohan beag agus is just an mohan seo fuair siad uairlis agus gléasnaí agus eile agus daoine ag olbhú poitín. Scrisú na thuirlisí agus eile agus chachomach an níomh seo atá an mar foitín. Dúirt Gordy bhór na trá an gáile go bhfuil sé rions blianta ó duine léhéid go rúthar sa dúiche seo. Ní hé go curú na Gordy ar an eolas faoi foitín a bheith dinta a Connemara an gceamh seo. Bé an chuí go nearna siad go ná seiceáil agus be bhine an bailach a dánig siad ar a boitín agus an strálah i na Gordy. Dhéimne Gordy bhór na trá an gáileineo nach bhfuil éon duine gofa acu maidide leis a gás seo. Dhéimne na Gordy chomá go bhfuil siad fósa leantará le na gúid fistriche. Thu Gordy na gáile bh fullar a bhaineo go ngó siad a ní poitín. Tá na Gordy a tuairt cóirle go daoine atá sé rinsinacha go le olbhú poitín. Níl annach níomhar dús baire agus tá na Gordy ag donna ní gachéine atá bante bítheacha leis an poitín seo an níomh seo atá go olbhracha. Tá achanní dinta cuair an na béiche bhfuil éanála acu faoi foitín nó éon náid sa bhfuil seach a dhéanana go míletheach a Connemara nó go dtíhann na éonáid ó cheann cheanna tíre tágáil íonna lethó. Áine lealaí nó tíide ceithid a Connemara.